Phalnokni labour ni saktharmung kwrwini bagwi Udaipur Brakmabari amchaini khungsa phalnogo bachakha horjlai. Kisasani bagwi khamnani katikha phalnokni manwi khwnwirok. Koktwmao sawi mankha Udaipur Brakmabari amchaio Bangachurani baniya khlaio Krishna Das mungwi khoroksa borok. Cha salo khoroksa labour naharwi phalnogo samung khlairwi tonimani Krishna Das. Phiyaba Krishna Das achomsa nugwi mankha phalnokni ulkulogo bachajak horjlai. Aboni yagulo logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno amchaio phaiwi hor bwtharna chengphaikha fire service ni adongrok. Abo bai kisisani bagwi khamnani katikha phalnokni manwi khwnwirok. আমি দোকানো বইয়া কাজ করতেছি, কিন্তু একটা কামলা রাখছি আর কি, আমি দোকানটা ছেড়ে দিমু, ছেড়ে দিমু, কামলা রাখছি আর কি, তারে কইছি, তুই এনতে আপাতত যত আছে সরাইয়া রাস্তার এই পাশে নিবি গা, নিয়া ফালাই দিবি, এ কথা কইছি তারে। এ কথা কইয়া তো আমি অনেক কাম করতেছি, আমার হকার টকার আইছে, হকার টকার মালটা বেচপে দিতেছি, টিয়া পয়সা নিছি, দিছি। এর ভিতরে হঠাৎ করে সে পিছনে আগুন। ওই আমার কাছে লাগতে বলছে, "আগুন, আগুন।" ও, কে আগুন? সে দিয়ে আগুন। কি নাম আপনার? আমার নাম কৃষ্ণ দাস। কৃষ্ণ দাস? হ্যাঁ। এই জায়গাটা কোন জায়গা এটা? ব্রহ্মবাড়ি? ব্রহ্মবাড়ি। তো এই আগুনটা দিছে কে? এটা আমি কইতে পারি না, স্যার। আমি কইতে পারি না। আমি তো এখানে দোকানে বইয়া রইছি। কিসের দোকান আপনার? এটা ভাঙা লোহার দোকান। এই আবর্জনা স্তূপে আগুনটা লাগছে না? আবর্জনা যে আসছিল তো, আর আমি তাই, আমরা পরে লেবারটারে কইছি, লেবারটা রাখছি যে, তারে কইছি, "তুই আবর্জনা পরিষ্কার করে নিয়ে এই দিয়ে ফালাই দিস।" বুঝলি? অনেক কেরা লাগাইছে, কেমনে লাগছে, আমি কইতে পারি না। লেবারটা কো? Paithago patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Bahai khe puilao bachakha horjlai, abono twiwi chaitogwi naiwi tongo tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.